Khai le, tu zingsang zong, zingsang dangte mah bangin ah hong khanglo kiksak, biakinn bang hong tungsak i biak Pasian min phat masa hang. Bek tham loin ah hih banga hun ka ngah theih nadingin deihsakna tawh hong pia siate, siapa hi zongin ah upa makai, vaihawmte khempeuh tungah ka lungdam mahmah hi, ci-in ah Pasian mai le note mai-ah ka lungdamna hong pulak nuam masa ing. Online pan i kikhop takteh ngaih kisa lo thei, phone line ginat loh man hiam ah, tua ahih manin ah hong awng lala pian ning in ah hai nong sak pian bawl le lamdang sa kei un, ci-in ah tua hong pulak masa nuam ing ei. Lai Siangtho simna hong nei masa ning. Sawltakte Tangthu a lian 2, a neu 44 pan hong simsuk ning ei. Thu um mi khempeuh omkhawmin na khempeuh a neikhawm uh hi. A neih a lamte le a vante uh zuakin amaute kisapna zui-in a hawm uh hi. Nisimin lungsim kikhatin biakinnpi huang sungah kikhawm uh a, inn khat khit inn khat anlum balkhamin lungdamtak le lungsim siangtho takin an a nekhawm uh hi. Pasian min phat uh a, mi khempeuh maipha zong a ngah uh hi. Topa in hotkhiatna a ngah mite nisimin pawlpi sungah a kibehlapsak hi. I simkhiat Pasian kammal tuni-in ah ei piangthak pawlpite mah in zong a thakin ah i nuntakna le i pawlpi sungah a nop liailiaisak dingin Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Noptuak mahmah hi maw, a gilvah deuh, a ik ziahziah, a hiang a gilkial lua mahmah cih bang om kei leh kilawm hi. Tua ciangin ah a hau lua mahmah om in ah, a zawng lua mahmah, ahih kei leh a khuadam lua mahmah, a ling keuhkeuh, puan nei lo om in, ahi zongin ah puan a val a, a koih zihziah lel, a silh zo mahmah lo cih bang om kei leh kilawm hi. Thu um mi khempeuh kikhawlin omkhawm uh a, a neihsate uh zong a neikhawm uh hi. Hih bang a pian theihna pen leitung mah na hi-in ah, pawlpi masate sawltakte tangthu a pawlpi piang a kiphutkhiate ahi hi. Leitung mah hi. Nang le kei tenna hun, leitung hun mah hi, hehpihna hun sung mah hi ci-in kigen nuam hang. Hih bang a pian theih nadingin ah khat le khat ki-itna a om ngel kei a leh piang thei mahmah lo ding hi. Khatvei nupa khat inn sungah hong kitawng, hong kinuak pakin ah, khat lengna khan ah om leh khat anbuk ah, khat anbuk ah pai leh khat lengna khan ah, ki-it a kiteng ngeite khat le khat ki-itna a kiam pak takteh khan khat sungah tukhawm nuam lo uh hi. Ahi zongin ah hih nupate khat kongkhak a lut nuam, khat zong anbuk a pai nuam, khat inn sungah lut nuam, kongkhak deina puan a laizang a ka pen a sawk tuak bawl a kinohset kha laizang hi ci. A kiho nuam lo kim lai maw. A zi in dihdih laizang ci-in a khut lakhia in ah singkhia daidai hi ci. Ka gennopna ah hih a kingai mi nih, a kiteng mi nih itna a kiam pak sungin ah khan khat sungah tukhawm nuam lo hi. Zong kilen nuam lo, zong kiho nuam lo hi. Ahi zong den a thu um mi khempeuh omkhawm liailiai in a cih in ah mi bangzah phak tuak hiam cih leh Sawltak a lian 2, a neu 41na tungtawnin ah mi 3000 bel val leh kilawm hi. 44na sung hi maw. In mi 3000 phak hi ni. In ah lamdang mahmah hi. I Topa Jesu in zong hih mah tu hun a eite nuntakna ah zong piang thei lai ding hi. Kikholhkhop a piang kei zongin ah i lungsimte, i neih i lam, i sum i paite, i ki-itnate kipumkhat thei ding hi cih Jesu in thei ahih manin ah thupiak thak kong pia hi ci. Johan a lian 13, a neu 34na ah, note thupiak a thak khat kong pia hi. Tua in ah note khat le khat ki-it un. Ken note kong it mah bangin note zong khat le khat ki-it un, ci-in ah Jesu in ah i nop liailiai theih nading thupha a sang a lungdam piangthakte i suah nadingin khat le khat ki-it ding hanthawn hi. Tu zingsang le tu kum in ah i thubulphuh ding, tu kum a kipan i hanciam dingin ah piangthakte mi nam, pau le ham, beh le phung kideidan loin khat le khat a ki-it venven dingte hi ve hang e. Piangthakte khat le khat ki-it ni cih tukum a kipanin ah thubulphuh in nei in, tu zingsangin zong tua thulu tawh kikum ni ci-in ah hong zawn nuam ing. Thuneu khatna ah bang hangin ki-it ding hiam cih leh khat le khat ki-itna pen hong i Topa thu manna hi. Topa in hih thukham thak, thupiak thak hong piak a cih takteh gupna na ngah nang uh ci loin gupna ngahsa piangthakte aw, na nop liailiai theih nadingun ah hih thu hong pia ing a ci ahi hi. Tua ahih manin ah tuni in ah hih Topa thupiak pen ei Topa nungzuite in mang kei leng i Topa a thusim het lo suak ding hi hang. Tua ahih manin ah eite hamphatna hong la hi. Khat le khat i ki-it a leh Topa thu a mangte i hi a, thu um lote in ah hihte ki-it kei mawk a, kinai lai peuhmah lo, khua khat lai lo, beh khat, si khat, sa khat lai lo. A Topa un sawl hi ven. A Topa un ki-it un ci hi ven. A Topa thu a mang ahi ve. Biakna pawlkhatte in a makaite thu mang lo mahmah ci leng maw, kiten ding nangawn mete, kiteng ngam lo. Makaite in a phal kei leh. Tun i Topa thu en mang kei nengnang mawk lehang piangthak i hihna teci a pang zo lo hi ding hi hang. Tua ahih manin ah Topa thu a mang i ut leh khat le khat ki-it ni. I ki-it kei leh a langkhat ah piangthak hi napi Topa thu mang lote hi ding hi hang ci-in ah kiphawksak nuam hi hang. Pawlkhat in ah ki-it ding ci sam ta zongin ah baih lopi tuate bang it ding ci leng amau hong lang pan hong gensia kei mawk, it theih ding peuhmah hi lo, hong mudau hong dodo mai uh hi ven. A hang Lai Siangtho in ki-it un ci teitei. Tua leh hih Topa Jesu hong sawlna, Lai Siangtho Thak a kammal bulpi etteh itna genna nam li a kibang lo na om in ah, storge, nu le pate le tate kikal ki-itna hi. Nute in hong itna, tate in zong i nu i pate i itna hi. Khauh mahmah hi. Ahi zongin ah leitung thupiang tadensate khawng i et takteh tapa hihna pan ka pai uh hi, ka phiat uh hi, tanu hihna pan ka phiat uh hi, langkhat lam panin ah tate leuleu in ah zi nei in ah a nu le pa hawlkhia ek cih khawng mate, nu le pa inntuan cih khawng i kim i pam nangawn ah tampi tak om ta hi. Khauh ding bang napi in ah kicing zo lo hi. Tua ciang nihna philos ci in ah sanggam khat le khat u le nau ki-itna le lawmta ki-itna hi zong khauh in ah, zite tate kiang i gen ngam loh thu pawlkhat bai lawmte kiang kigen ngam ci zen. Ahi zongin ah lawmta hi ta leh unau hi ta leh uitui buaksuah ci mawk in ah kitelkhial vang lak le khantawn a kiho nawn lo, kizom nawn lo, kihawh nawn lo om mawk hi maw. Tua ciang thumna ah eros ci in ah, a niam penpen itna, a hun zui a itna hi maw. Metna ngam le it, hoih a sak le it, hau a sak le it, zawng a sakte it nawn lo mai cih bang piante pawl hi. A lina a sang penpen agape ci in ah a hang om lo, hong bawlsa hong it khin ahih ciangin citak lo mahmah ahih ciangin hong it tansuak, ithuai nawn loin om kha phial ta leng hong it veve agape itna hi. Jesu in ah ken kong it bangin a cihteh hih agape na hi mawk hi. Note khat le khat ki-it un a cihte zong hih agape mah ahi hi. Tua ahih manin ah a ithuaite it ding, hong mudahte it lo ding, langpante hong dodote it lo lel ding ci loin na it un ci mawk hi Topa Jesu in. A ithuai leh ci lo hi. Mate lian 5 a neu 43na ah, na vengte it inla na galte mudah in cih thu na za zo uh hi ci. Hih pen thuhilhkikna lian 23 sung khawnga Ammon mite le Moab mite, Israel mite gal in ah na om phadeuh in ah, na zi na ta un la kei un, na tate uh zong phal kei un, kiteng kei un, kikhawl kei un, na ganhingte nangawn uh zong kithuahsak ta neisak kei un ci a, mudah ding ci a na genna hi. Ahi zongin Jesu in bang ci? Mate lian 5 a neu 44 ah a zomah, ahi zongin ken kong cih in ah na galte uh na it un ci hi. Hong samsiate thupha na pia un, khatna galte it un, khatvei hong sawl. Hong samsiate thupha pia un, nihvei hong sawl. Hong mudahte tungah thupha na bawl un, thumvei hong sawl. A hong simmawh mite le hong bawlsia mite ading thu na ngetsak un ci in ah livei hong sawl hi. Hih teng Pasian ta piangthak taktak hi i cih leh mang in ah it theih lohte nangawn Topa in it in ci hi ven, ci-in ah it in hi lehang, khat le khat a ki-it, Topa sawlna a mang, a thumang Pasian tate suak ding hi hang cih thu khatna gen nuam hang. Thu nihna ah khat le khat i ki-itna pen teci panna lianpi hi. Pasian ta ka hi ve, Jesu gupkhiatsa ka hi ve ci-a i gen khiatkhiat theih loh hang, khat le khat i ki-it leh teci panna hi ci-in ah gen nuam hang. Dena Mate lian 5 simsuk lai leng a neu 45na, 44na dena li hong sawl teng mang in ah i hih leh, tua hi leh vana om na Pa uh tate na hi taktak ding uh hi. Pasian tate hi mawk mah ve huate. Hua EBC piangthakte Pasian tate hi takpi en dih ve, khat le khat a ki-it ve vua leh, thu a kingetsak ve vua leh, a kithuak siam, a kitel siam ve vua leh ci-in ah Pasian tate na hi taktak ding uh hi. I teci panna hi. I gen khiakhia zo kei zongin ah i teci panna hi. Tua ciangin a deuh sua 45 a zomah, tua hi leh vana om na Pa uh tate taktak na hi ding hi. Bang hang hiam cih leh amah in mihoih lote le mihoihte tungah a kibangin ama ni suaksak a, midikte le migilote tungah ama guah a kibangin ah zusak hi, ci hi. Bang hang galte nangawn it ding? Hoih lo hi, misia hi, muhdahhuai hi i cihte nangawn bang hang it ding? I Pa'n it hi ven. I Topa Jesu in ah tua i muhdah mahmah, migilo, mibawlsia hi i cihcihte a itna pen singlamteh tungah sihna a thuak dingin a gim a tawl laitakin tuate a itna zong Pa hi. Ei muhdah mikmeksak theihna om lo hi maw. Tua man i Pa itte en muhdahsak leng i Pa khasia ding hi maw. Tua man Pasian in ah hihte zong it ahih manin ei muhna i galte tawh kibang hong bawlsia, hong simmawhte thu ngetsak in ah it un hong ci ahi hi. Tua ciangin a neu 46na, no hong itte bek it leucin bang phattuamna om peuhmah ding ahi hiam? Siah dongte nangawnin zong amaute a itte it uh hi, ci. Siah dongte pen mawhnei vive hi napi hangin ah amau mawhnei phadeuh a kituat, a kisimmawh, a kigimneihte hi. Ahi zongin ah hihte in zong amau a itte it thei lo maw, ci. Tuaite en ei hong itte i it banah ei hong it mahmah lo dena Lai Siangtho hong sawl galte nangawn ci ziau nei a tomin ah it ding hong sawlna hi hang ahi hi. Ei hong itte bek itna ciang bek tawh teci kipang zo lo hi. Siah dongte in zong tua ci lel hi, ci. Siah dongte in teci pang zo lo hi maw. Tua ahih manin ah Johan masa a lian 4 a neu 20 in bang ci? Mi khatpeuh in ah ken Pasian it ing ci napi-in a sanggampa khat a cih takteh a pianpih a suahpih hi pah zenzen lo in ah Pasian innkuan sunga piangthak ahihpih tapidaw a pianthakpih mi khat a it theih kei a muhdah mawk leh tua pa in Pasian it ing a cih pen a zuaupi hi, ci. Bang hang hiam cih leh a muh theih a sanggampa Pasian in a it a gupkhiatpa a it thei lo mipa in a muh theih loh Pasian bangci it theih ding ahi hiam ci-in ah Lai Siangtho in hong gen hi. Tua man tuni in ah ken Pasian it ing a ci vive zong hi kha ni. Ei le ei kisit ding hi hang. Pasian i it a leh ama i hong sawl kei kong it bangin khat le khat ki-it un, na galte nangawn uh it un. Tua tawh Pasian ta na hihna uh teci pang un hong cihna i hih zo hiam ci-in ah kidong nuam hang. A langkhat lamah dena kong sim Johan a lian 13 a neu 34 a thupiak thak hong pia ing, khat le khat ki-it ung a cih khit teh a neu 35na, tua bangin ah note khat le khat na ki-it vua leh keima nungzui na hihna uh mi khempeuh in hong thei ding uh hi, ci. Khat le khat ki-itna Pasian ta hihna, Jesu mi, Jesu nungzui hihna teci panna hi. Na kam tawh na gen khiatkhiat theih loh hang mi in hong mu dingin ah ka lai Jesu nungzuite hi takpi mah ei hong ci ding hi, ci hi. Thu thumna ah khat le khat ki-it hang i cih leh kipiakhia in ah kihuh kipanpih ding hi hang cih gen nuam hang. Johan a lian 3 a neu 16 ah Pasian in leitung it lua mahmah ahih manin kap hi ci lo hi. A tapa khat neihsun pia hi. Bang hang pia? It ahih manin pia hi ci. Khat a neihsun hi. I theihsa hi. Eite tua ngah dingin kilawm maw le, it tak lai maw le eite? It tak lo, it tak ngei lo. Roma a lian 5 a neu 8 in bang ci, eite mawh nei i hih laitak, kihhuai lawn ngamhuai lo i hih laitak hong it a tapa hong pia ci. Tua ciangin ah a neu 10 in ah eite galte i hih laitak a tapa khat neihsun hong sisak ci ve aw, eite a dingin. Tua ahih manin kei kong it bangin na galte uh it un hong ci ngam ahi Pasian. Tua hi in ah Philippi a lian 2-na in ah bang gen hiam cih leh a neu 1, 2, 3 ten. Tua bang gupna na ngahsa mite aw, ka lungdamna a kicin nadingin note khat le khat ki-it ding, na lungsim uh kikhatsak ding, tupna kikhat nei ding, dahna kahna ah kihehnem ding, Kha Siangtho hehnepna sungah kikhawlkhawm ding, tua hileh ka lungdamna kicing ding hi, hong ci-in a neu 4-na ah, note phattuam nading bek ngaihsun kei unla, midangte met nading zong na ngaihsutsak un. Baih kei le kilawm hi maw? I zak ngei tangthu kiphuak tawm khat, nupi khat zingsang lo a kuan le a lo vuah tungtun tungah patehna pak phengphang mawk in ah, ama lo hi in ah, amah guak lo kuan hi in ah, hang kituh ziahziah ci ve. Sak lam mate la zel, khang la zel in ah, hi phengphang kei buai phial mawk hi. I lungsim a tua cite hi mah hiang a, note met nading ngaihsun bek kei unla, midangte met nading zong ngaihsutsak un a cih bel, ei lungsim, mihing lungsim tawh haksa mahmah le kilawm hi. A hiang Lai Siangtho in hong sawl mawk hi maw? Piang thei ding hi, tua hi piangthak taktak i hih leh. Bangci hiam cih leh, Philippi a lian 2 a neu 4 cih leh, 5 in ah a pian theih nading lampi hong hilh in ah, note in Jesu Khazih lungsim puakzia na nei un. I theihtheihsa, i gengensa, i tom gen leng Pasian ahihna kei a lian hi ci beubau mawk lo in ah, bangmah lo bangin kiniamkhiatin mihing a bawlsa, mihing hong suak in ah, sila hong suak in ah, a tawpna ah eite met nadingin singlamteh tung a nuntakna pia in hong zawngsuk, hong sumsuk. Ama met nang bek ngaihsun leng pai lo ding hi maw? Tua mah bangin Philippi a lian 2 a neu 4, note met nading bek ngaihsun kei unla, midangte met nading zong na ngaihsutsak un, a cihna Jesu in teci hong lak hi maw? Lim hong lak hi, i etteh thei ding. Hih bang lungsim pua in ah piangthakten, aw, kei bek met lo ding, amau ding ngaihsutsak kei ding maw, ci tek zen le hang cil tentan nang, piakkhiat ngamlah nang, thasial tentan nang om het lo hi, ci-in ah kihanthawn nuam hang. Tua ciangin ah Jakob a lian 2 a neu 15 le 16 in zong upna na lim gen in ah, upna le gamtatna ci. Piangthakte upna tawh piangthak hi hang. I gamtatna sung bang na hel hiam cih leh, um taktak, piangthak taktak na hih leh piakkhiat ding, na it taktak le piakhia ding ci. Bangci hiam cih leh, na Khristian pihte, na sanggamte khat puan kicing nei lo a khuadam in ah, tuhun bang khuadam tawh bawngin mete ling keuhkeuh, an kicing nei lo a gilkial in om in ah, nang thei, ahih kei leh nang kiang hong pai, nang a laisai lunghimawh kei uh, na khualum henla, na gil va hen uh, ci pong in ah bangmah pia kei lecin bang phattuamna om peuhmah ding hiam, ci Jakob in maw. Mi pawlkhat pen maingap huai in ah zong dik lel in ah om hi mah ta se leh, sum le pai vai khawng va kigen kha pian leh, leitawi sawm khawng va kipan kha pian leh, a mai tai nawn het lo pah om hi maw, a maingap huai nawn het lo, hopih ngam huai nawn het lo pawlkhat om thei. Ahih kei leh hong gen sunsun, hong dawng sunsun leh, hehpih huai sa lua kisa leh huh nop phial a om piangthak pawlkhat om thei hi maw. Ka cihnopna ah, piangthak i Khristian pihte, i sanggamte hi a, tuate nang neihval, zatval na zat loh a om leh itna tawh na piakkhiat ding Jakob Lai Siangtho in ah khat le khat ki-itna in ah kipiakkhiatna hi ci-in ah hong hilh hi. Tua ciangin ah hih Lai Siangthote lungngai kawmin ah tuni in ah i pawlpi sungah Pasian thupha a sang zaw deuh, Pasian i hehpihna tawh a kitasam valval het lo, nek ding, dawn ding, zat ding khitteh, a om, a mang hithiat a a om laite in ah gilkial dangtak cimawh gentheite a dingin ah Jesu Khazih in kei kong it bangin, no met nading kei kong suplawh bangin ah a cih mah bangin ah kua tengin ah Pasian thupha a sangte in bangzah i suplawh i piakhia ngei ta hiam ci-in ah Khazih sungah kiphawksak kidong nuam hang. Tua ciang Lai Siangtho Lui sungah Thuhilhkikna a lian 15 a neu 7 pan 10 sungah, note lakah sanggam zawng a om leh na lungsim uh khauhsak se dah unla, cih takteh a tua cih mana zawng a zawn mah ding hi ci kei unla, huh loin na om kei un, huh hamtang un ci. Amah gal mi et kei unla ci. Pawlkhat in a tua dan khawng gina lawsakte a paite maitai lo ziau mate, hopih lo, mundang khat khawng paisan del ci khawng mate. Tua cih se kei unla ci. Na tua cih vua leh bangmah na piak kei vua leh Topa tungah amah kiko in, nangma khialhna a suahkhak ding kingaihsun in ci. Amah khasia dingin Topa tung na kiko leh Topa in, nang thupha kong piak, nang tua ci teltal vial maw hong ci ding hi leh kilawm sa ing maw, a lai-at dan. Tua hi teh nangma khialhna a suahkhak loh nadingin ah pia loin om het ken ci hi. Tua bang gen sukin ah a neu 10 a tun teh, tua banga na piak leh, tua banga na piakna hangin Topa Pasian in ah na hihna, na sepna khempeuh ah thupha hong pia ding hi ci. Piakhia in ciang mawk sawl teltal na hi lo in ah, i deih mahmah thupha na ngah nop leh maw, pia in, piak in na om ding hi, a cihna hi hi. Khat le khat i ki-itna piakkhiatna tawh kilak ni ci-in ah gen nuam hang. Thu lina ah, khat le khat i ki-it, ki-it ni in ah khat le khat kithupi ngaihsut ding kisin ni. Tukum a kipan kithupi ngaihsut cih takteh kineu bawl lo cihna hi lian ei guai. Kineu bawl cih kammal pen bang pan hong pai hiam cih leh, mi khatpeuh a gamtat dan, a luhek dan, a kampau dan en cik vial in ah, hai ta kei, tua mun a khial ei, a pil kei maw kei, i cihna hi guai. Tua pen bang, en thu khen kha e. Tua pen Lai Siangtho in deih lo. Luka lian 6 a neu 37 in ah, nang thu hong kikhen loh nangin thu khen ken. Nang hong kimawhsak loh nadingin kuamah mawhsak se kei in, ci-in ah hong gen hi. Mi thu i khenkhak takteh i kiphawkkhak loh hang, mi khat en in ah, oi, tua mun a khial ei, siam kei ei, hai ei, i cih teh i theih loh kal ah ei perfect, kicing a kisa, ei khialhna phawk lo. Zomite in bangci zawngin ama tawkheng mu lo a, mi tawkheng ko a cih dan kisuak kha thei hi. Lai Siangtho ah zong om, Luka a lian 6 a neu 42na ah Topa Jesu in ah thu na hilh in ah, nang mit sunga singluang zeza hemkhia phot lo in ah na lawmte mit sunga ninthem hong lakkhiatsak ning ci mawkmawk ken. Nang mit sunga singluang lakhia phot lecin mu thei pan ni teh ci lel hi maw. Mihing khempeuh a ding a hong gen hi. Tua hi teh Galatia lian 6 a neu 3 in bang ci, mi khatpeuh amah le amah a kithupi ngaihsut mawkmawk leh ci ei Lai Siangtho in maw. Kithupi ngaihsut huai het lo hi tuak mawkmawk leh, amah le amah a kikhem ahi hi, ci hi. Ei piangthakte tua bang ding, mi peuh thu a khen kha zanzan ding in ah Pasian deih loin thu hong hilh hi ci-in ah kiphawksak nuam hang. Tua ciangin ah thusim lo bek tham loin ah a lian a Pasian koih leh zong mi i thusim ding Lai Siangtho in hilh hi. Late 138 tang 6na Topa lian mahmah napi amah in ah a neute thudon thusim hi ci hi. Jesu in tua pen hong lakkhia hi ve. Pasian ahihna tawh maw. Bangci la hiam cih leh Johan a lian 13 a neu 14na, kei Na Topa uh le na Siapa un ci tektek ei, Lord and Master. Note khe hong silsak khin ka hih leh note zong na khe uh khat le khat na kisilsak ding uh kilawm hi, ci hi. Amah lian mahmah, nungzui thilthelte mawh nei a sila bang hi lel a khe uh silsak hi. Note zong kisilsak ding uh kilawm ci. A neu 15, ken hih bang kong sep pen note etteh ding lim hi a kong sep hi na ci. 16na, a taktakin bel kei na Topa uh hi in, note sila hi in. Silate bel Topa sang lian zaw lo ahi maw? Na khe uh kong silsak hang a neute zong thudon ing, kuamah neu bawl keng, kong thupi bawlna hi. No zong khat le khat kithupi bawl huai hi. Na khe uh kisilsak le uh cin kilawm hi a cihte tun tui la nin kisilsak ngeingai ni a ci lo ka hi maw? Khat le khat kithupi bawl huai hi lo maw? A lian mahmah Topa nangawnin etteh ding limin tua bang sem ahih leh ci-in ah kitheisak nuam hang. Kizom sukin ah a neu 17na, hih thute thei-in na zuih uh leh thupha na ngah ding uh hi, ci zel ei. Mihingte in thupha i deih lam Pasian tel peuhmah hi in cin maw? Hong sawl, hong sawl in a nuai-ah thupha na ngah nop vua leh ka cihna hi e, ci hi maw? Tua man tunin khat le khat ki-itna in ah kithupi ngaihsutna, kithupi bawl zawh kei le zong kineu bawl lo lel ding ci-in ah kiphawksak nuam hang. Thungana ah khat le khat ki-it ni in i mawhna kimaisak ni. Tua le i pawlpi sung nop liailiai peuhmah ding hi. Luka lian 6 a neu 37na, nangma mawhna, note mawhna hong kimaisak nadingin ah midangte mawhna na maisak un, hong sawl hi. Mawhna maisak kei leng bang ci ei a? Muhdahna piang mawk hi. Mi mudah leng bang ci? Kigim hi maw? Kikhantom le kilawm hi. Nop lo leltak hi. Tua hi in ah muhdahna hong piang leh muhdahna pen Paunak a lian 10 a neu 12 in ah muhdahna in kitotna piangsak hi ci. Kitot a nuamna guai. Innkuan sung khawng kitawng lingling in ah nopna khat nei cih bang om denden lo hi maw? Nui lingling cih khawng a nuam. Paunak a lian 10 a neu 10 le in kitot, muhdahna in kitotna piangsak a, itna in mawhna khempeuh maisak hi, ci hi. Tuni-in ah Pasian ta taktak, piangthak taktak a kici eite in ah mawhna i kimaisak a leh Pasian hong sawl bangin maw, kitotna om lo ding hi pah ei. I innkuan sungah, i pawlpi sungah mawhna neisa suak i ciang bel i kitot nading thu om kha inteh, khial i sak dam kha inteh, a hiang kimaisak ding ci hi maw? Maisak ding hi hang. Kitotna a om lai-a peuh i kimuhdah vanvan mawk le bang hang hi pah ding? Mawhna kimaisak loh man. Pasian in na mawhna uh kimaisak un maw hong cih i zuih loh man hi ding hi. Paunak a lian 15 a neu 17 in ah, kitawng kawmkawm a sameh lim pen nek sangin ah ki-it diamdiam a anteh meh nek hoihzaw hi, ci. Cih takteh pawlkhat in ah sameh lim i nek le kitawng pian litlit ding in ah, anteh meh i nek le kilem ding a ci hi zaw lo mawk lo in ah, piangthak taktak i hih leh ki-it diamdiam sa in zong sameh lim pen a kine thei ahi maw? Pasian hamphatna hong piak dan a hoih penpen hi tua. Tua ciangin a kilem lohna pen mawhna kimaisak lohna pana hong pai hi a, kilem lohna pipi tawh Pasian biak, Pasian in deih kei leh kilawm hi Lai Siangtho tungtawnin ah. Tunin Pasian biate kha ngei kei zong, kei tunga a heh velval khat peuh na om leh Pasian in nang nong biakna aw e ci leh kilawm hi maw? Bang hiam cih leh Mate lian 5 a neu 23, 24na ah nang pen bel Pasian tungah biakpiakna pia dingin nate tawi-in ah biakna tau mai-ah na om laitak, na sanggampa khat, midang khat, piangthak mi khat, na Khristian pi khat nang tungah lungkim lo hi, khasia hi, hei hi cih na theih leh na nate ngap khol lel inla, pai inla, tua pa tawh va kilem phot in, na kilem khit teng pai kik inla, na nate biakna tau ah pia pan in ci. Tua ma in na piak hang Pasian in, ei, na khua lo lawm, ci le kilawm hi maw. Tua ahih manin ah kilem diamdiam a, ki-it diamdiam a i om nadingin, Pasian i biakpiaknate hong san nadingin, khat le khat mawhna kimaisak in ah ki-it diamdiam ni ci-in ah kihanthawn nuam hang. Efesa a lian 4 a neu 32 in, Pasian in note mawhna Khazih tungtawnin ah hong maisak mah bangin note zong khat le khat na mawhna uh kimaisak un, hong cih behbeh lai hi. A gukna le a tawpna dingin ah khat le khat ki-it ni in ah thu kingetsak ni. Khat le khat ki-itna in ah thu kingetsakna zong kihel hi ci-in ah gen nuam hang. Galatia lian 6 a neu 1-na, mi khat a puk leh cin mawhna a bawl laitak na tuah vua leh a bawl khak leh a khami note in ah en nawn vet kei unla taisan un, ci lo in ah lungnemna tawh na phong un, note zong na puk khak loh nadingun kingaihsun un. Thu ngetsak ding. A lian 6 a neu 2-na, Galatia lian 6 a neu 2-na, khat le khat na van gik uh kipuakpih unla tua tawh Khazih i thupiak na mang un. Khazih i thupiak na fulfill, na kicinsakna, na manna un ah khat le khat na van gikte uh na kipuakpih un, ci hi. A puk mi phong ding, van gikte kipuakpih ding, thu kingetsak ding. Khazih thupiak na zuihna un, ci hi. Van le na, sum le pai, nek le dawn tawh kihuh zote kihuh ve ni in, i piak ding a om ta zentakin pia ve ni in ah, inn ah i koih meihmaih sang maw. Piak ding a nei lote in tua le bang cih ding? Jakob a lian 5 a neu 16 ah, na ci uh a dam nadingin khat le khat mawhna kipulakin thu na kingetsak un. Mawhna kipulak ding a cih takte, ki-itna, i thubulphuh ki-itna a om kei leh, zenzen lai zong bang hawh ka pulak lai zong, na man hong thum dei ve, ci lai ding hi hang maw. Mawhna pulakna cih pen thumna pian hi, mawh i ngei, khial i ngei, na heh kei ung, maisak o, cihna hi. Hin, mawhna kipulak cih takte khat le khat ki-it mahmah in ah thu kingetsak un. Tua hileh midik thungetna in vanglian in na lianpi sem zo hi. Pasian minthang ta hen. Eite kihuh zawh lohte hong huhsak ding, eite kihuh theih lohte hong huh, a huh thei dingin ah, hong huhsak dingin ah, khat le khat thu ngetsak ding hi hang, ci-in ah, tu zingsang in ah khat le khat ki-itna bulphuh in hih thuguk tawh a kihanthawn hi ni. I genna a hoih sunsun om khak leh i nuntakpih ding, nop i sak liailiai pih takpi dingin ah Pasian a kammalte thupha tawh hong nungzuihsak ta hen.